oko kaisa chungkara ki sana muchungo buri rokno tui राजनीति ताथुंदी थासिमां जे सामानि कालिया देबरमानि कावासाकी कालाया हनै बिनि यूट्यूब चैनल यूट्यूब अंगाय कायरिंग टीवी ताई कुम्पुई टीवी ओ टीवी रोगो वायरल खा Kesam video MDC Robindra Debormate Buma Bodol Center President Prity lota Deborma Kok Banglai Mano Tui Teisa Ketalke Buma Bodol ni Sevanjali Debormani photo riwui fake news viral Klaimano Tui Kokti Shalok Khatu Jagai press beat Klaika Buma Bodol Rock Not the time to get on camera walking Hambai media takurokno chung kaisa kok nutiyei clarification ni bagai tini aro chini TWF Central Committee ni Executive Committee rok chung achuk laikha tai camera biskango chung phaika tamni hingkai narok kabangma borok no saiman baina recently chini TWF ni Secretary Vice President rokmati kaisa kecham kaisa audio abo already short out thangka o problem borok kogi bo thangbai kha haifano abo chini opposition party ni borok rok chini leader rok ni image no hamya khlaina ni bagai borok chai tok laima bagai tabuk o election paimani ulo joto kechang ni thangbai mani ulo phano chini leader rok ni makhang soprana bagai borok o kecham kaisa cassette no borok tamu hingkai abo hingkai chini o audio abo short out ni thangjak borok pogi thangjak abo no borok tesak re-edit khlaika chini buku secretary chini central committee ni Sevanjali Deborma bini photo no aro re rakha hingkai MDC Robindra Sani photo no bori rakha abo ke edit khai rakha fiaba kaisa norok no saklaina ni norok gobang mo borok no chongi tongkhana o photo no o khorang ni je audio phaimani o audio ni khorang o je photo obu juda juda si hingkai edit khlaiye amhai ke news khlaiye borok ni thani kaisa wrong information refermani obu to belekhe chaya norok ang chaya hanai sanani no muchungo clearly no jagao media rok rangke chini o somaj no kaham khlaimano borok no kamhnai chini somaj no kuchogoti sathani o kaham sam khlaimano ang norok joto media rok no ang praise khayo norok no bolayo ani khaka hamya pharo norok nong ni role kaham khano khlai tongo fiaba o jorao chung nukha je chini leader rok ni image hamya khlaina bage kaisa wrong information no ngora thangi tongkha nong editing khaimani obo chaya bhul editing bhul information angkai obo nang ningya kok samung krini samung obo khlaijagi tongkha angkai obo ni bagai tabu kebang mana ketal khlaiye borok ni thani information thangi tongi mano wrong information jeta obo chini party ni clarification rena ni bagai oro prothom laikha salaikha anghai na hai sawo o problem or jeta viral mani obo already short out ungjak obonoti जों chini leader rok ni bisingo je misunderstanding tongbai mani objeto clear ngi thangjaksi gabo hai no hai bui chini party ni bisingo chini leader rok ni bisingo tamhnai te kisa hamya halok khlai da man hane borok sakthari thong ga angobo clear ki sanamu chungo je chini o leader rok ni bisingo amhai hamya halok gri tabukbo je sekhan obo viral ngi tongthong ta abonoti no tini जों salaina chini Central Committee ni TWF ni Working President Borom Kanangje chini Madam Monihar Deborma abonoti kok sanai ta Ambai media ta kubrokno chung kesam video kesam cassette hini mano aborokno at kaisa sapta kaisa saka nukha kaini kai tham channel lo no chung nukha tai YouTube rogo bo chung nugo proksa chini taku kalia Deborma hnoi bo tamo nana dabrani kerang kothomaro phani satreng ang sanani musungma ko obo haije chini bororok tabuk belai khaino YouTuber bo bango
media rok bang abo kaham ni kokno kiaba borok muncuni kaham no prochar khaimani hingkai jeng belai ke ma bolayo kaham tongmano hamia kai prochar khaima hingkai abo belai ke jeng jorao mabo maslem karon chini logio salburum burum samung tangai tongo chini TWF Central Committee ni khoroksa secretary je bo khoroksa bukuk bo khoroksa buri bo khoroksa buma bo khoroksa bukrajak wngmano buri rok ni manso manke kri khada khoroksa buri ni mukhang no phang phang kai aro lasima sicha khlai hunuk mani kok khorang khoroksa ni mukhang tai khoroksa ni ri kha abo belake kring man da klai bo siui da klai mani edit klai ma klai na se da klai ma klai abo de bagai ang o takukno sanani mujung tai bini logio tai bo edit khaine kasam video rok no borok no ang sanani mujungo norok judi abono norok nakar sangya hangkai ya ka delete khaya hangkai nongni to thanani jeng baidyo mangnai karon jeng TWF simi boya jeng orok khoroksa burui ingoi jeng buma bodol buma hingjago burui hingjago chini burui rokni bo mantromna tongo jeng je kono borokni je kono ongkhangkai red phana ongthun je kono samung hamya phana ongthun a borokni phang phang mukhang phunugui manya aro kisa andra gunda khaji ma phunugo kiaba hamya kokno saribusi mukhang phang phang ka phunukjak abo bo aino tong abo no khasim belai kheno selengo abo ni bagai jeng protibad khayo abo ni bagai je khlainai edit khlainai takuk chomno jeng abo no sanamo jongo nong o video no norok rosadi norok nakar sandi ya khai jeng to aino to thangnani bagai jeng TWF ready to karon jeng dofani bagai samung khai tongo jeng buma ongoi jeng burui ongoi rajnoitik ini tongo khna kre kintu jeng buma rok jeng sajak rok jeng sob samoyno borok munchu bumani bohok bisingni ongkhor phaikese rajnoitik khai torkai lok khai lakapora khai sabono sekang puila boram dina nangkai borok munchungi ajai phaike burino sekang boram mari o burini okni si phai nung kaham hamya jotto surungo kiaba sing dini nukja katamo buri rokno si jotto ni sa hamya khlai phunuk jagai tongo abo norokni rungmani ajaga belai khaino rungmano no rungya hene jeng abo no masau abo ni bagai tabuk bo jeng norokno sanani mujungo je short ongoi thangjak chini agiwo kasam audio je viral unglai mani abo jorao jeng nukhung khaikai bo jorao samung kaham khaikai hangkai tebo kaham khairina bagai kokma banglayo kokma salayo oba haino jorao chini rajnoitik ni nukhung bo kaisa nukhung ba jorao kokphano bangkhana abono salai short ongoi bisa ongoi thangka o bisa lai thangjak video no tangui ketal upload ma khai tangui abono je borok kok sanai tai je photo rijaknai a kok sanai be photo rijaknai bor alada alada se abono kubang ma borok khorang siniya kiba o borok ni photo sini tongo bini khorang siniya ro bul wan chugui tongkana saya wan chugui tongkana apni bagai ang sanani musungo chini TWF ni nukhungo yake ba chini tiprama thani nukhungo kuno kok banglai mani kuno wala lai mani kuno hamya unglai mani kri jeng sob samoi no jotto no jeng kaham no nugui tongo kaham kai no jeng samung khai bagai jeng jotto ni bagai dokphani bagai jeng samung khai tongo jeng buma ongoi norok jeng buma no sonman dinani srungdi je kuno takuk je kuno YouTubers angthun je kuno social media angthun ang norok no koyo norok bumani bohok ni ongkhor phaise norok bebak norunggo apni bagai puilana norok bumano norok buri rok no sonman dinani srungdi jeng buri rok belai khaino soinai jeng ha bosomoti hinjago bosomoti belai khaino jeng soyo apni bagai jeng tabu bo soitongko yaba soinani matra lai thangkaile chini thani bo jengbo borok munchu bahan buthi be snamjak ba jengbo jorabo abono soimaya angthana abon bagai ang jotto no okok no sanani musungo norok kaisa borok ni bagai kaisa hamya mangpili kiba hamya
फुनुंनानै थांखांगाय abono norok kitcha wan chuknani belai kena nanggo bises kai chini burui ni phasingo kitcha norok wan chuknani belai kena nanggo asukno tabok nong ni nai nong kamo ai norok sal sama sama kai nong ni tabok tabok kamo sa nong nai जों chini naimung hukai obono jara edit khaine kesam video no bahai ke edit kai o video boron chopai bo to kesam lai thanga bisisa bo boroni phai bo ta cha edit khai jaka agiu to audio simise abo boroni makham chopai chini Sevanjali abono jungnom masana jung riknai aboni bage o video boron chopai sabo edit khai abo phunuk jakha o youtuber ba sabo jung abono ruknani bage jung ready to কিছু কক মুখে যে চ্যানেল ফানুংথুং ব ইউটিউবার ফানুংথুং এবা নিউজ চ্যানেল ফানুংথুং বরক যদি ন অবন এডিট খালাগি ভাইরাল খালাই দখান থাকে আং কইনাই চিন্তি দফানি কাহাম নরক খালাই দঙ্গো আং হাইন রক ন বলায়ো দফানি সাম কাহাম খালাই খানিও টেক ইয়াকামসা কাহাম সাম খালাই দি অবন এডিট খাইদো সরি অবন ডিলিট খাইদো di hangkai jeng saklak je norok chini bwskango phai norok obono tei kuno kok sabi ba sungdi hine jeng obono nainai norok kubuno chini dokhani kaham naikhe buri rokni kaham nai hangkai je jeng tabuk thansa khlai chini dokhani ba samkhlai tongmano norok support khlai tongo hangke kalia ni je tapu bini video to ang nayo mono follow khayo o kaham no khlai tongo bo kaham khlai tongo chini dokhani ba kok sai tongo amhai khlai no bo kok sau ni tong hangke o kok sama bai siniya samu ma phunuknai bo samu khlai te kok sate te chini no image samya khlai kan kai to obo chini ba negative ngo obon ba ang kono koinai bo bini o video no viral khlai mani mathakku bo delete khlai ku te obono kari botei ang to joto channel lok saimania je media channel rok obono viral khlai tong hangke ang koinai obo delete khlai re dihne obono unai norok chini dofani bagai samung khlai mani tai chingno cooperate khlai mani amen ete kesa ko tam o video kesam video le tam bagai tesa hai no katal bagai to mate saisa ka ki bodol thani mate lai kesa video kaisa viral khangkai obo to youtube ko chamra ko tong thangnai media rogo kabang ma social media rogo bo tong thangdo tab tangi abono abo khursa abo to ekdom picture clear tam hangke chini je bukuk Sevanjali nok saimano thangnai o omid debro mahne je boro bo chini pubagra tai chungburi rokno ti belai ke puk sitrakle kok samani abono bo belai ke phang ke protest khlaika tam hangkai Shimna area ni leader bo bini nok ayango bo ar ni leader hangkai aboni bagai buri rok ni bagai khanangai bo belai ke protest khlaika aboni bagai no bo target khlaika kha hangkai target khlaina borate bini image hamya khlaina nete lama karikha to bor gutuk lainai mutuman jakhana je bini to kacha audio viral jak tong hne kintu bro babo bogi thangkana obo already sort out thangka problem solve thangja hangkai obono abo khekuroi nai tabo bini image hamya khlaina nai mani na kai obo boro tamnai wanchabi nai thung boro busuk samka hamklai to ka je channel rock viral khlaiga borok to chini dokhani bakin samklai to ang je hoito khlaimani hangkai norok ni thro je kaham no nai tong hanga kai tei kaisa samung kaham norok khlaidi abono delete khairedi tai norok bisingo ta ang tapu kaliano ba ang koino muchungo bobo tacha information nathu je obo main tamung kha je Sevanjali debor ma sabo te bini khorang dang khabo tai brong bisingo tamung kha mu bo information nathu kai haino kaisa কোনো জায়গানি ভিডিও মানখা abono edit re-edit khlai abono viral khlai rekha oboto kaisa youtuber ni bini tamhne khlai thaiya ne angkha chango tai কোনো media channel ni bo obo khlai thai india haima dongo obono thaisingo chini madam monihar saka je kaisa duri ni kaisa cherai ni কোনো news rena hangkai bini photo blur khaimaru tiaba chini madam Sevanjali ni photo no dag khaire jakha obo chini madam ni
tamhe lachima sincha khlaina nei mani ado lachima sincha nya ang khana kotor ke chawo o photo rima by ado bini image hamya nya tam hunke obobor wrong information ritongo o voice borok hankana je o je audio obo bini no hne কিন্তু ang bar chawo o audio biniya obo te khoroksa borok bai te khoroksa borok ni conversation phone in ni bishingte ka obono bini mukhang khebawinai bono hamya khlaina nei mane ka obo ekdom wrong step chini media takurokni chini youtuber takurokni ang please narokno koine norok bodo phani kaham no nai dongo taku kalia je bo ang chini ti pramothano bo support khlayo bo chini ti pramothani flag rokno how klai to mani thumui sumar nugo ang obor nugo ang bono belai ke hamja khang bini kobang ba bini tamnani post nukha amorok belai kino bolai jaknai pia obo kaisa bo kaham information maya we bari re upload khlaiga re editing khlaiga hanga ka obono ang bono sanai nung obono delete khaida tin jadi se fake news ni bisa berdosa make kesa sun bisa ya apa kalian terima bini je news namanya obon dosa bilang kayak kayak tam jape jeng legally thanani jeng muchungya jeng om bagai no through narokni jeng saklayo je please abo delete khaire de abo chini bishino sible oko okay যদি নো নাং খাংকে जों बे कन्टेक्ट खालायथों कक सालायथों जों कक सालायनानै जों जुदुनो राजि दङ ओंखाय आसुगुनो गसिया हांखाय तो जों अब निनाय ननि काम सिस्टम काम ते कैसे कक जों अब पाइथाखौ सावनो जे जों आसु जरा जों गय फैगा जों गय मुंतंनाय न जे काहाम खालाय न जों अब ताबो editing man ba o problem mane bo hamrana nayo fiaba o kasa chungkara ki sana muchungo buri rokno tui rajniti ta thindi buri ingkha buma nini chengchak mani ninga chema se buma ni thro ning achayo buri rokno respect renani sirna nangnai abun bage angkoyo chini thasingwang je samani kalia deburmani kawasaki kalaya hne bini youtube channel youtube angkai Kairing TV tai kumpui TV o TV rogo viral kha angkoinai haino hai obo norok delete khadi tai norok biskango phai chini buku Sevanjali ni thani norok nakar sandi abo non thani koi mungtangnai tam hangkai jeng je re-edit khlainai te abo viral khlainai borong ni purpose to beleki hamya ang thaiching go saka je chini leader rongni image hamya khlainani te chini leader rok no de chini bishino je thansa ungui tongmani oro borok tam khlai gun war manani chino bahai ke cable khlai manani abono borok ni chesta borok aboni bagino abo khlaio tai chini o leader koto tawo central leader borok tam nai na iron ground level lo borok ka hamke sinia abon bage bung image hamya khlai borok no shesh khairanani abono target Mukai chini jesip chungno amake target khlayo kintu chingtebo chini TWF ro strong chung abono protest khlayo ang haino hai sana o channel ro norok biskango phai norok chini bukokno chini madam Sevanjali no nakasandi tai narok delete khlai di abo haino hai ang sanai ungya hangkai chung legal action mananai rotugiti khlainai sabo abono edit khlaika re-edit muhima sanai abo to already edit unja tai viral khlaika o viral khlainai tai edit khlainai no chung rotugiti khlai mannai chung abo chung rotugiti sti khlainai amte ta chongthung chung brirok amsugo chini yak sogoya hanai peaba ang abo strong ni sanamo chung rotugiti khlainai gabon sikang ang haino hai sawo norok dofani bagi samung khlai tongo norok dofani bagi norok ni kolam de khiklai tongo hangka o dofano ujogoti sathani o dofano thansa pe toni thani wa norok ni o yapuri chung norok ni thani wa asha khlayo hambai